Anai anŭn kâo rai mă bruă pơ sang jơnum anai, rai pơhmuč đĭm tlam rơma. Pah tơ hiam tơčet anai, Adai hmâo wai lăng kâo anai, pah hiam tơčet anai, čang mă bruă kơ Adai, čang hul hal mă bruă. Yua kâo hmâo mông anŭn kâo rai mă bruă yơh, rai pơhmuč, tơdah kâo ƀu hmâo mông thâo kâo lah, kâo ƀu rai lĕ lah. Anŭn yua kâo hmâo mông bruă tơpă hrơi. Anŭn kâo rai pơhmuč sang jơnum rĭm rơma. Kâo rai hơčâo kâo ngă hial sang prŏng ñum. Čah pơguna pă ană plei kâo rai hơbĭt djru hăm. Ană phin sang ja, ană sut sak anŭn. Anŭn čang lĕ pơ ƀing ta. Ta mă bruă pơhmuč anŭn abih bang mơnuih tha soh đơi, mă bruă anŭn mă wơñĕ, mă mơnuih tha mơ̆n thâo mơ̆n, mă bruă pơhmuč. Ană plei anŭn rơgơi tơlơi kơhnâo đơi. Anŭn ruah mơnuih thâo. Pơhmuč anŭn ngă thâo mơ̆n, ană kiăng ƀu čang ngă ôh. Tơlơi ƀăk jrak, tơlơi pơhmuč klin ăp sang ja, sang tập thể, abih mơnuih ñum. Sang kơ ñăn ană huai kâo. Ană anŭn ană mơnuih ta. Ñu pơhmuč klin ăp anŭn ñu ƀăk yơh. Anŭn kâo ană bruă ană ƀăk hơget huai ôh, pah tơ hiam tơčet anai, pah hul hal. Hmâo mông. Čơ̆ kâo lah, kâo ƀu rai lĕ lah. Yua djơ̆ rai. Ta mă bruă klin ăp anŭn kaih sui, huai hmâo mơnuih laĭ ôh. Ta mă bruă anŭn, tơdơ̆ng mơnăp anŭn mă bruă Adai anŭn. Kiăng lăk sŭ ta hiăp ƀu djơ̆, thâo hiăp kaih anŭn kiăng mă laĭ đơi. Ta bruă anŭn. Anai pơhmuč anai mă bruă anai. Pơhmuč pơ sang jơnum anai, čang ƀing ta lăng. And my camouflage. Rĭm rơma. Pah hmâo pran jua anai. Rai pơhmuč yơh so kơ sang ja hơget yơh. Anai, kâo dơ̆ng anai rit hơngŏ dơ̆ng anai. Pĕh lĕ čơk mơi măp lĕ anŭn, čang ƀu hiam. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ, ta jing laĭ anăn Khua Yang, brơi ta tui hluai jơlan anŭn pơdrŏ kơ tơlơi hơdip. Yêsu rơbat hăng ta, anăm huĭ ôh blung nanao, Ñu wai lăng ta laih anŭn pă Ñu pơkơtang nanao. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Brơi ta răng, ta iâu laĭ, kơkuh biă ta Yang ta či rai yơh. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ, yua kơ abih bang ƀing ta, ƀu tui tlah kŏn tui đaŏ, yua ta sa laih amăng hmua. Kiăng mă bruă kơ Khua ta. Anai sốt lĕ ƀơ̆ng ƀak čang ƀu hiam biă. Ƀu hmâo ča čang. Anai ča. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Brơi ta răng, ta iâu laĭ, kơkuh biă ta Yang ta či rai yơh. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ, ƀu pơră thâo rơmon ôh, pô song mă pơkơtang brơi, yơr bĕ hla kơ hăng ngŏ. Tơdang ten tơl nui tuč, brơi ta hmâo tơlơi thâo gir, trao rai tĕ ta Yang krăp kŏn ta amăng tơlơi ư-ang. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Mă bruă bĕ, kơkuh bĕ. Brơi ta răng, ta mơ̆n ah, stand up pĕ mŭt sang jơnum ah. Kơdih anŭn ta mă bruă anai anŭn yơh. Ta ƀu thâo pô dŏ bơnăp hiư̆m anai. Ta pĕ mŭt anai yơh. Pĕ mŭt anai, anŭn hmâo mơnuih lĕ ta lah. Ta dŏ bơnăp, ta hiăp ƀu djơ̆ kơ găng hai lĕ. Mơ̆ ta kâo pĕ tui, kâo hrip tui hlơi. Anai ñu phrâo rai. Kâo rai mơ̆ng 5 mông. Mă tĕč anai rai 7 mông yơh. Anai anŭn pĕ sang pơdih jơ̆ng yơh, rai pơ sang pơ anai dơ̆ng anai. Anai hmâo mơnuih lu rai yơh, phat hlơi rai dua sang anŏ đôč, kơnă bap đôč. Anai anŭn kơ mă tĕč, mă tĕč anai rai yơh anai. Djru hơbĭt. Anŭn pĕ mŭt sang jơnum. Sang jơnum dua boh ñu mơ̆. Anai kah sang tâo. Anai anŭn sang ngă huă yơh. Ñă ƀơi hrĕ điện hlơi anŭn. Hrĕ điện hlơi anŭn čang glŏk. Pơmĭn ta kơ lĕ hrip pơdih tui anŭn ñu anai. Ƀu mă điện ôh, nah hrip hơngŏ tui nah. Lăk anŭn mĕ tĕč anŭn stand up kâo. Kiểm tra lĕ ôh kâo. Tĕč anŭn rai, hăt lơi, tơkai rai, ñu kâo rai, kâo hlâo, ƀĕ kâo pih klin, pih sang pơdih. Anai ñu quay phim kiểm tra lĕ ôh kâo. Đăp mơ̆n, lĕ pơ anŭn dơ̆ng. Lĕ mơ̆ hrip lĕ hơngŏ mơ̆ mơ̆ lĕ pơ. Anai sang jat mơ̆ anai. Anai phŏk ƀing čơđai anai yơh. Ta ƀing tê hiam lăn, stand up lĕ. Mă tŏ stand up anai. Anai mŭt soh anai. Kơ pă ƀing anai. Mă tŏ stand up anai. Ta ƀơi kah anai, ƀơi kah anai. Mă, stand up anai. Lăp, lăp hă? Jai pô khăp kâo đuaĭ hyu pưi. Kâo ăt ƀuăn dŏ kuôn nanao. Wăt hruê mlan dŏ čang kuôn sui. Kâo ăt čang kơ hruê lŏ tuôm. Si dưi wơr kơ tơlơi khăp jao lĕ. Săn sai mlai yua tơlơi khăp kơ kâo. Jao tơlơi hơdip kluôm ênŭm khăp kơ kâo. Wăt tơlơi khăp tuôm găn lu tơlơi plư. Kâo ƀuăn krơ̆ng tơlơi khăp dŏ sĭt suôr. Ăt čang rơmang tơlơi khăp tơl lŏ tuôm. Hơbơi mơak ih dih tơlơi khăp sĭt suôr. Srăng wơ̆t boh tơlơi khăp sĭt klă. Kâo Ƀơi lah ñu pơ anai dơ̆ng. Anai mŭt soh anai. Kơ ƀing eo, kơ ƀing yơh, yơh. Hă? Khuy anai. Mơ̆ đi. Tơlơi khăp kâo hăng Yang Yêsu. Kâo dŏ kơjăp kuôn Ñu lŏ hriê. Mă ba kâo. Kâo čih mơ̆, hơnă clean up, hă? Anai met set, anai hrip lĕ blao abih yơh. Met abih lĕ kơ jah anai tă lĕ kơ grê yơh. Sa thŭn anŭn hmâo hrip sat anai. Lĕ hrip, anai hrip ƀiă yơh, mơ̆ dua tâo, dua mơ̆ mă tĕk. Anai thŏk anai ƀiă yơh, met set lĕ hiam yơh anai. Ta hrip, ta čă abih grê anai, ta hrip ƀiă. Mă ƀing čơđai hrăm. Anăp ƀing năm čuh pŭt anai. Anai, mă anai plit đơi anai, lu đơi anai. Soi kơ anai mă jai, soi anai. Sa thŭn anai, mă anai hrip sat anai, mă jai anai. Tĕ abih tă kơmao. Yua soi đơi. Anai hrip mơ̆n yơh, hmâo, yơh ƀuh mă hrĕ anai pal, yơh mă jai lu. Tơm hrip anai jơk anai đơi, tơm jơk bruă đơi. Lăng mă ƀing dăl, lăng tơm mă jai lĕ anai. Anai, đom lu lĕ anai. Tơm čă kơmao. Ih soi ƀơi anai. Lăk mŭt lăk anai. Anai mă tơtăk, ñu dăl wơl anai, anŭn ñu hiam anai. Tơm ñu ba lăk hŏ. Anai ñu dăl. Mơ̆ ñu dăl anŭn ñu hiam yơh. Ñu hrip anai ñu pôih yơh, anai amăng anai, amăng hrip ñu anai. Anai ñu pôih anai. Anai anŭn kâo mă bruă anai clean up jơ̆ng yơh anai. Kơ ană bă kâo, kơ ană plei kâo, hmâo mơnuih pơkŏn mơ̆n, rai hrăm. Anai rai 7 mông ñăm anai, kâo anai rai mông 5 mông ñăm. Rai clean up anai hrip lĕ kơ sang hơget. Kâo hrip pah boh sang jơ̆ng. Clean sang djă pah boh sang. Anŭn ƀuh kơ gơ̆p mơ̆ rai dơ̆ng, tui pă ñu yơh. Rai mă bruă bĭt djru hrăm. Pah hiam tơčet anai. Pah ană adai tơ bĭt hiam tơčet anai yơh, mă bruă kơ adai. Ta ƀu thâo bruă prŏng, tơ bruă anăp, bruă ană pih mŭt, clean up. Mai ôh anŭn. Anŭn bơni ƀing ta hŏ, lăng ană video kơ anai hŏ.